tu n'as jamais sondé des yeux l'immensité, de nos bois giboyeux, de nos fertiles plaines. Notre fier Saint-Laurent n'a jamais reflété ta voile dans les plis de son grand flot bleuté, et tu t'y pris pourtant des plages canadiennes. Tu chéris le passé qu'avec tant de succès, Crémazie évoqua sur sa lyre attendrie. Notre histoire, là-bas, t'enflamme, car tu sais que tes nobles aïeux ont de leur sang français fécondé pour toujours le sol de ma patrie. Mais je crains bien d'avoir espéré vainement étreindre sous mon ciel ta main chaude et loyale. Aussi, pour te montrer, malgré l'éloignement, ce ciel tout à la fois rigoureux et clément, j'ai dessiné les mois de la terre natale. Mais il m'aurait fallu des crayons immortels, échappés à la main d'un Virgile ou d'un Dante. Je rêve, malgré tout, qu'au vieux champ paternel, tu croiras reconnaître en mes humbles pastels un petit coin fleuri des bords de la Charente. Janvier, il fait froid. Les blizzards soufflent et nous le rayons. Dehors des forêts les blancheurs infinies. Mais Noël sur nos seuils laissa comme un sillon de clarté, de parfum, de paix et d'harmonie. Et sur l'épais verglas des chemins boulineux, sur les trottoirs glissants et clairs comme l'agate, dans les logis obscurs, sous les toits lumineux, l'allégresse loquace et tapageuse éclate. En vain la neige à flots tombe des cieux brouillés. En vain le grand réseau polaire nous enlace. En vain le fouet du vent nous flagelle la face. Nos cœurs ont la chaleur des bords ensoleillés. Nos cœurs français n'ont rien des froideurs de la bise, qui tord l'arbre souffrant et mort presque à moitié. Et nous nous enivrons de la senteur exquise qui penche sur nos fronts l'arbre de l'amitié. Ce vif rayonnement de joie en tous sens brille et glisse jusqu'au gîte isolé du colon. Aux tables des frécots le sel gaulois pétille, tout un monde gigue au son du violon. Les somptueux salons sont ruisselants de flammes, et sous le flamboiement des lustres de cristal, comme un écho divin, la musique du bal emporte en ses replis prestigieux les âmes. Dans tout cercle du soir plus vive la gaieté, pendant que sur les toits sanglote la rafale, ou qu'au ciel éclairci l'aurore boréale déroule les splendeurs de son voile enchanté. Février. Le soleil maintenant allonge son parcours. L'aube plutôt sourit aux bois impénétrables. Mais l'air est toujours vif. L'automne rugit toujours, parmi les rameaux nus et glacés des érables. L'avalanche sans fin croule du ciel blafard. Nos toits tremblent au choc incessant des tempêtes. Cependant, à travers bise, neige, brouillard, nous formons de nos jours une chaîne de fêtes. Et tous les rudes sports d'hiver battent leur plein, au milieu de clameurs follement triomphales. Sur des flots dont le gel fit un cirque opalin, les grands trotteurs fument en distance les rafales. Sur le ring où les temps par le vent balayés, le gai patineur file ou tourne à perdre haleine, le sourire à la lèvre et la raquette aux pieds.
Des couples d'amoureux cheminent dans la plaine. Par un souffle inconnu, chacun est emporté. Dans tous les yeux, le feu du plaisir étincelle. Et dans le bourg naissant comme dans la cité, le bruyant carnaval agite sa crécelle. Les hôtels sont bondés de lointains visiteurs. Main Pierrot dans la rue étale sa grimace. La nuit, torche au poing, les fougueux raquetteurs s'élancent à l'assaut des grands palais de glace. À des mouvants tournois, la multitude accourt. Tout le peuple s'ébat, tout le peuple festoie. Car, puisque février est le mois le plus court, il voudrait s'y griser de la plus longue joie. Mars, l'interminable hiver tente un dernier effort pour enfouir la terre et refroidir l'espace sous le souffle effréné de l'ouragan du nord. De plus en plus la neige en tourbillon s'entasse. Et cette blanche mer déferle dans le vent, par-dessus les taillis aux branches dénudées. Les chars dans les ravins comblés bloquent souvent, sous l'amoncellement continu des bordées. L'air glacial est lourd de morbide vapeur. Nous sortons peu. Le soir, près du feu nous rassemble. Les vieux dolamment racontent là des peurs qui font frémir l'enfant, blêmir l'aïeul qui tremble. La cruelle saison sème au hasard les deuils. Pour les hôtes des bois partout se cache un piège. Et le braconnier traque orignaux et chevreuils, aveuglé du grésil, empêtré de la neige. Tout souffre, hommes, bétail, tout pleure, arbres, échos. Dans son grenier gémit le pauvre, maigre et pâle, et l'on croit par moments entendre ses sanglots à travers les sons bruits de la bise qui râle. L'aurore ne luit plus sur les monts sourcieux. Rien ne fait pressentir la fin des jours livides. Et si parfois un coin d'azur émerge aux cieux, l'hiver croule à flots plus drus sur les Laurentides. Mais de même qu'après le déluge, un matin, l'arc-en-ciel rayonna dans sa splendeur première. Le clair soleil pascal, qu'on croyait presque éteint, demain va tout doré de sa blonde lumière. Avril. Au rayon rutilant d'avril, la neige fond. Chaque route s'effondre et tout sentier s'efface. Les vastes flots grondants du fleuve écumeux fond, volant leurs éclats ses entraves de glace. Pas un nuage au ciel, pas un souffle dans l'air. Les baisers du soleil argentent les ramures, et des pins dont les vents tordaient la cimière. Vers les terres lumineux montent de gais murmures. Dans les bois, le dégel hivernal clôt le chantier. Le sol n'y tremble plus des chocs de l'abattage. Les voyageurs d'en haut, aussi joyeux qu'altiers, sac au dos, en chantant, reviennent au village. De retour avec eux, ivres de liberté, autour de nos logis s'ébattent les corneilles. Des aspects et des bruits nouveaux de tous côtés émerveillent nos yeux, enivrent nos oreilles. Les frères ruisseaux d'argent où le ciel transparaît roucoulent dans le creux des combes embaumés, en spirale d'azur à travers la forêt. De mille feux ardents s'élèvent des fumées. Sous les éclats couvrant le rue tamboiron,
comme perdus au sein du désert insondable, et voyant se crier, penchés sur leur chaudron, surveillent la cuisson du blond sucre d'érable. Déjà, sous l'outre-mer des grands cieux éclatants, la terre sans frémir en elle les pervenches. Déjà vaguement flotte une odeur de printemps, et les premiers bourgeons éclatent sur les branches. Mais, sur le fleuve ruisselle une lumière chaude. L'immuable azur sourit aux flots mouvants. Le feuillage tressaille aux caresses du vent, où le givre brillait rayonne l'émeraude. Le vallon redevient un coin du paradis. Tout scintille, tout chante et tout s'idéalise. Et le merle, amoureux, nuit et jour vocalise, sous le dais ondoyant des bosquets reverdis. La ramure se lustre et la vague s'irise. L'air est lourd du parfum capiteux des lilas. Du ruisseau, que figée glace, nage et verglas, qui trille d'harmonica s'envole dans la brise. Le nord, laurentien, lui, comme le midi, nous osons tout l'éclat des miroirs de Venise. Et les palais flottants, que heurte la banquise, reviennent sillonner leur cristal attiédi. Le sac d'acier, tranchante et clair comme le glaive, rouvre l'âpre jachère où dormaient les grillons, et des guérets fumants, inondés de rayons, vers l'ostensoir des cieux un encens d'or s'élève. Sous l'étincellement du plus riant des mois, l'âme s'émeut, le spleen s'enfuit, le sport s'agite, et sur des lacs lointains, où foisonne la truite, les pêcheurs joyeux font merveille au cœur des bois. Et la brise, frôlant le grand flot de turquoise, nous apporte la voix mâle des gais flotteurs, qui, sur leur long radeau sauvage senteur, chantent à plein gosier. C'est la belle Françoise. Juin. Très tard, le soleil sombre, l'horizon fumant, qui garde dans la nuit ses luisantes traînées. Le fécond prairial sous un clair firmament prodigue la splendeur des plus longues journées. Une flamme de vie emplit l'immensité. Le bleu de l'eau miroite. Adieu la nostalgie. L'été s'épanouit dans toute sa beauté, dans toute sa verdeur et toute sa magie. Des vagues de lumière inondent les halliers. Les oiseaux de leurs chants enivrent les bocages. Et, gais et turbulents comme eux, les écoliers, les vacances en lui, s'évadent de leur cage. Sont les arbres, les fleurs, les ondes, les sillons. Partout nous entendons vibrer l'âme des choses. Nous voyons par milliers éclore papillons, anémones et lys, trèfles, muguets et roses. Et l'écureuil criard et le bouvreuil siffleur de nos vastes forêts font tressaillir les dômes. Les pruniers, les sureaux, les pommiers sont en fleurs, et nul mois canadien ne verse autant d'arômes. Tes souffles caressants frangent nos grandes eaux. Un invisible encens flotte sur chaque grève. Et, tels les pins, les foins, les mousses, les roseaux, nous sentons, nous, plus de chaleur, plus de sève. Nous aimons mieux nos bois, nos champs. Nous aimons mieux nos pères,
dont le culte à nos foyers persiste, et dans l'air embaumé vibre l'écho joyeux des chants et des vivats de la Saint-Jean-Baptiste. Juillet. Le soleil brûle au fond de l'immense ciel bleu. Pas un lambeau de vent ne traîne sur les ondes. La canicule étreint dans un cercle de feu jusqu'au sapin touffu des savanes profondes. Les ruisseaux ont cessé leur chant dans les vallons. Les coteaux sont jaunis, les sources desséchées. Les grillons, accablés, se taisent sur les sillons. Les papillons se meurent sur les roses penchées. Tout souffre et tout gémit dans ce nouvel enfer. Et, pâles et poudreux, en quête d'un asile, les citadins hier ont déserté la ville pour humer l'air léger des monts ou de la mer. Mais l'effluve est aussi lourd dans le bas du fleuve, et le brun riverain, la faux sifflant au poing, en ouvrant sa tranchée à travers les grands foins, péniblement halète, imprudemment s'abreuve. Le soleil parfois semble une flaque de sang, et soudain un nuage à la frange écarlate monte de l'horizon. L'orage menaçant accourt. Déjà l'éclair brille, la foudre éclate. Bientôt le ciel voilé laisse couler ses pleurs. Sous cette aspersion sonore, fraîche et dense, les arbres, les épis, les ajoncs et les fleurs ont l'air de s'incliner devant la providence. Mais l'azur sourit aux terroirs tout trempés. Et le soir, sur le pas de nos portes ouvertes, nous grisons de l'âcre odeur des feuilles vertes, de l'orge blondissante et du foin frais coupé. Ah, le soleil est toujours brûlant, et les blés d'or, sur des seuils, au bord des eaux, le long des sentes, au souffle assoupissant du fiévreux thermidor, balancent tristement leurs ondes languissantes. Avec les blés et les fruits, déjà mûrs, charment l'œil, l'ombre verger rougeoie, et le pré-chaud rayonne. Notre terre féconde étale avec orgueil tous les dons de Cérès, tous les dons de Pomone. Le soleil est toujours brûlant, mais les campeurs s'ébattent dans les flots de l'aurore aux étoiles, et le soir, dans les plis transparents de ses voiles, nous apporte parfois d'enivrantes fraîcheurs. La rosée à foison choix des blanches nuées, sur les gazons roussis, et belle d'abandon, maintes femmes languies, accoudées au balcon, livrent au vent de la nuit ses tresses dénouées. Tous les amusements fuient de la cité. De Vaudreuil à Gaspé, le plaisir nous allèche, nous prodigue les bains, les régates, la pêche, le gazouillis des eaux, l'air et la liberté. Le soleil est toujours brûlant, mais de nos rives et de nos monts altiers, en de bruyants essaims, les touristes cossus des grands états voisins animent les hôtels, les bosquets, les eaux vives. Et pendant qu'assoiffés de frais, de gais flâneurs s'en vont sous le feuillage ombreux, manger sur l'herbe, revenus de leur champ glané, des moissonneurs, joyeux, le rail en main,
mouille la grosse gerbe. Septembre. Sur le chaume odorant des champs silencieux, l'arbre paysan lit encore les javelles. Des torrents de rayons plus chauds tombent des cieux. Le fleuve est caressé par des brises nouvelles. Le dais du firmament aussi paraît nouveau. Et l'on dirait, dans l'air est limpide et sonore, que sous le calme azur teint de reflets d'aurore, s'épanouit pour nous un second renouveau. Les arbres cependant ont épuisé leur sève, mais, comme le feu jette un éclair en mourant, sous la flamme du jour qui se couche ou se lève, plus d'éclat brille au front du grand chêne souffrant. Et le soleil fécond, en rougissant les grappes, revêt de pourpre et d'or l'érable sans verdeur, l'arbre national a toute la splendeur du manteau solennel des Césars et des papes. Souvent des coups de feu réveillent les échos, les namrades matineux viennent d'ouvrir la chasse, et dans les fonds, plus près, sur les monts et les flots, poursuivent le canard, l'outarde, la bécasse. Écoutez maintenant chanter, au coin du bois, les treilleuses. Leur voix est si fraîche et si douce, tout est joie et lumière. Et vers le soir, parfois, l'oiseau gazouille encore près du vieux nid de mousse. Pourtant hier l'averse a grossi les ruisseaux, dérobant tout le jour les plaines éthérées. Et, transis par l'air vif et moite des soirées, bientôt les citadins vont revenir des eaux. Octobre. Le ciel est tout couvert de nuages marbrés. L'écho vibre lointain comme un bronze d'alarme. Chaque nuit le gel mord les rameaux dit après, et les feuilles des bois tombent comme des larmes. Il vente, il grêle, il pleut. Les lourds torrents gonflés, dans les vallons déserts grondent comme les fauves. Pour des bords plus cléments, les maïs trop zélés désertent, inquiets, les bosquets demi-chauves. Des rayons hésitants tombent comme à regret, du sombre firmament sur la terre alarmée. Adieu les fleurs, adieu les champs sous la ramée, adieu les rendez-vous au bord de la forêt. Mais, comme le flambeau divin de l'espérance, fait envoler la nuit de tout cœur douloureux, le radieux soleil percera de ses feux la brume qui dérobe aux yeux l'azur immense. Midi flamboie encore, et les pêcheurs, toujours, patients, sur les eaux laissent flotter leur liège. Les vieux trappeurs, campés au fond des grands bois sourds, le fusil sous le bras, vont visiter leurs pièges. De l'aube jusqu'au soir, sur le sol morne et froid, qui berce au vent sapin, orme, frêne, érable, retentissent des chocs sinistres, formidables, où se mêlent des cris de triomphe et d'effroi. Ce sont les défricheurs qui causent ces vacarmes. Avec le fer brutal, ils renversent les fûts d'arbres portant jusqu'à l'éther leur front touffu, et les feuilles toujours tombent comme des larmes.
novembre. L'érable nu frissonne, et de jaunes débris, chaque sentier se couvre, chaque seuil s'encombre. La rafale à travers les branches a des cris, plaintifs comme le glas qui sanglote dans l'ombre. Les bruits assourdissants croissent sous les grands bois, agités et tordus comme une sombre houle. Les hommes de chantier sont partis pour 5 mois, et le grand-père rugueux sous la hache s'écroule. Un souffle sépulcral passe sur les vallons, les coteaux, les étangs, les forêts et les chaumes, et quelquefois, la nuit, tout à coup nous tremblons, en croyant voir au loin errer de blancs fantômes. Sous le soleil mourant, tout est froid, sombre, amer, touché dans l'air qui pleure et sur l'onde qui fume. Et les derniers au bord, voyant poindre l'hiver, qui tous nos ports glacés plonge dans la brume. Nul chant trêlé ne reste au bocage engourdi. Et le soir, sur le ciel, qu'un rayon vague éclaire, on voit se profiler, tourner vers le midi, des canards migrateurs le vol triangulaire. Au foyer, chacun est morne, chacun est seul. L'aspect du ciel blafard vous attriste et vous navre, et la neige déjà déroule son linceul sur l'arbre renversé, comme sur un cadavre. C'est le mois des souleurs, des regrets, des adieux. Les cœurs sentent le froid des marbres mortuaires, des foules en deuil, des larmes dans les yeux, vont s'incliner devant les croix des cimetières. Décembre. Il neige incessamment. Il neige jour et nuit. Le mont est blanc, le val est blanc, la plaine est blanche. Tout s'efface, tout sombre et tout s'évanouit, sous les flots de l'immense et muette avalanche. Il neige jour et nuit, il neige incessamment. Le lourd linceul mouvant s'épaissit d'heure en heure. Parfois le vent glacé pousse le bramement du grand cerf aux abois qui s'affaisse et qui pleure. Sur le suaire aux plis fugaces et luisants qui dérobent le sein de la terre marâtre. Dans leurs longs traîneaux bruts, les rudes paysans vont charroyant le bois qui doit flamber dans l'âtre. À la ville, parmi les cris et les sanglots, du nord-est secouant des parcs et les froids branchages, des rayons de l'aurore aux ombres du soir clos, teintent les grelots d'or des pompeux équipages. Le grand flambeau du jour hâtivement s'éteint. Qu'importe, sous nos toits abonde la lumière, et la gaieté brue et court, comme un lutin, du logos fumeux à la villa princière. L'espoir fallacieux sourit à des milliers. Mais, bercés par des chants d'anges ou de sirènes, on songe les enfants déjà dans leurs souliers, voient le bon Santa Claus déposer leurs étrennes. Et puis, pour saluer, narguant l'hiver cruel, dans l'an neuf qui s'avance, un bonheur qui l'espère, sous le rayonnement de l'arbre de Noël, près du feu pétillant, chacun lève son verre.